Dan ciang, kei zak dan ciang soi tong ei le, 11 ni a inn ah pai lo kuan cia, a innkuanpih, a naupangte a sap sawm le keimah, khual a pai tawng cia lo kuanna amau pai liang dan hi taw. A dan tu lo kuan, a lo kuanna pan kaisuak ci danin, sei pong bangin maw, ciang a zing ciang nelseh a del khat le nih om dan hi in kimusak lo ci. In ciang a zing ciang 13 ni mah in a zun sum si sum si khang natna tawh hong nusia hi cih dan a lai official mangah dan khatin Kawl lai na tawm in suak khehsak uh ven maw. In tu ciang i photin ciang a Zoland lam mapang pian a melseih zong om veve. I kawm tawh in ki-ak uh ngeingai pian a hong ngetsak un a luang, a luang pia un cih dan a kisoi ciang a luang a ngah kheh suak ve a Zoland in a luang pua maw, misi lam, misi lam pan a luang la maw cih zong tel lian tuan hong a luang bel suangzang a khankhiatna suangzang a luang tung khin maw. In a zi, a zi pen dam lo a Zangkong zato buk hi na, a zi zong a kisoi, a soi pa, a lawmpa nu ciat a soi khit uh ciang delh to dam lo pi mah kal to le in tun khua tung lian nai ho le kilawm min lap le lap ho le a luang bel ei lam zing zan ciang ei ta mama Kawlngam no ni nguing cina a pawlpi pana laisa khena Facebook pan bel mu bangina. In a zin bel la luang lap sei lap lo sei in a kisoi khe ngawk ngam mo a, misi lam pan a, ngam lam pan a kal khat le nih awng nawngkai khat le cin a liam ma awng a hia bang soi khe a post khe man post khe ngam lo a hi hang khat khat kihona bel a kha a ciak maw kisei lo a kha lawh a kha kawi cih dan i phot ciang a lawl a hen nai tawh a sidup mang a lawl cih hawng a ngawng mah. In ciang a ngawng uh kitan dan hi. A ngawng uh kitan cih hawng dan khat in ah a ngawng ko, a ya ko, ko long mang i ta long hia in. Ciang a mit bel a tam maw, ai maw ki khat pongman a mit lang khat suk, suk mang, suk suk ngap kici ven mah. In liam ma bel a nei dan hi phote in man lian official taka po seh ngam nai lo i ciang soi zekzak sei nang ke bang tua ciang kan sei tua nong in mah. In a, amah keu khua mi ahi hang, keu khua a, a nu a pa keu khua lian ahi hang mah Suangzang a suang keu khuafeng a Suangzang ah a nu tawh a khang khawm suak zon a Suangzang, a Suangzang khua in bel min sei kim zaw tawn mah. Thu hi kei seih pak ciangah in a beisa tua, tua ngeingai ma a beisa lam a zong bel a, sum ngen ngei, teng 40, teng 50 hong ngen ngei in ai zah tawh kitan kipia cih pia zo cih sei tua nong sum zong ngen ngei pia pia ngei kici ven. Tu ciangin sei ciang a warning pia cih bel Facebook ah i muh dan mah hi mah vei tampi a soi om vei sum a ci om amau le mau i soi dan kibang o khin pah in tu bel tel zo wangin maw. In liam ma vai si, sihna vai tua dan kei seihna ciang hi pak mai e. In a kisam a om le, a kisam om na saka ahi le lah message ang koih len nan kei kong sei, kong soi sei pak bel tua ci phot cia kai nawi kong soi lai pak ngah. Tua bom nung, nung sawng sung lam a bom kikhiatte a liam a vai a dam lote zong a mai inn ah kem nuam puahsak nuam cin a tu pen a man letkhan lei lo in a ngalkapte sei ing lau a ngalkapte an bom khiat kha le hoih lo hi, hi bangin tenden a un, cih dan a sang zo lo. Pin tu teng mama zong a ngalkap panpih hi cih dan lam a na sangawp dan nun bel kisoi, a kisoi lep zong om ven maw in a Zolente a inn ah za, a liam a vaite zatui zaha tawh deih taka bawlsak ngam lo, letkhan ngam lo cih khat bel om. Min tu bang teng hong mah tu hong mi tu ai ma tengka dalan ma tu tua tu zong i tawn mah. In tu kam leng lawn ka zak sawn tu zong om ngei. Sum zong a Zoland in ngen ngei pe pia ngei dan mah hi tuak. Kin a dalan sem poh. Tua cia a sul zui zawh uh a, a mamat zawh uh leh lah a Zoland lungsim a vision uh a tangtung suak ven cin. Khat le nih simmawh bawl, kamsiat bawl ci dana a mitangten ahi le bel mailamah vaisah veve tek ve maw, kua kua na sa ngeungau ten tepteh mah na nei veve ang hi zel maw, mailamah ei mite kilem loh nang hi biak buak mai lo nia. In kei kong suai sei pang tuai in ang tel dan ciang khat hi tawh in a kisam na sak om leng dong le a, voi ang koih leu le maw, kei kong suai sei pang tuai e.